SMA lah. Jadi anak ko sekolah di Padang. Nan ayah tinggal di Kampuang. Siapa nama Budia? Ndak lain lah nama. Jadi jadi Namo siya lo. Nama tak jelah Mansur. Jadilah so Jadi sepati lah tu no. ko ado namo na serupo aku Mansurin orang Kampuang bong. Jadi Mansur ko sekolah di Padang. Nan ugang gae tinggal di Kampuang nan kos di Padang ko. Jadi nan pitih biaya sekolah, biaya duit di Padang bakinan. Siya ngirim mak Ya, hai komen lah. Jadi dek si Mansur tadi babuek surat ke Kampuang. Untuk minta pitih, kau minta kiriman pitih, babuek surat. Tu dibuat surat tu dibuat gambar pisau. Oh, diancam ya. Tu ditulis di bawah. Ya, ditulis di bawah gambar pisau dia kece. Ini baru gambarnya, yang aslinya menyusul. Itu tulahnya ancam ya kalau nak dikiriman pitih kau ya. Jadi di ayatan tu dibaca tak kaju yang gambar pisau. Tu babalehan tadi cakap tadi. Di ayat sudah ditulis surat di buah surat tu dibuat lo gambar pitih 50.000 kuah di fotokopi sudah tu kecil ayah ditulis lo. Ini baru gambarnya yang aslinya menyusul pula. Iya, dikirim lo ayah tadi ke Padang. Adik Budi, adik Budi. Mansur ko. Adik Mansur tadi ko. Babalik surat ayah tadi. Sudahlah, kalau ndak dikirim anggap aja teman biasa. Ya cara lama kan bentuk tu. Kalau apa cinta jurang terkenal di sepiak lah. Ya. Kalau nak diterima cinta saya anggap saya teman biasa. Terkenal dia. Iya. Lain. Iya, malu dia. Dia piak kan kau piak. Apa lah, ada cerita lain. Waktu tu anak sekolah kau. Anak sekolah, anak SMP dah kau. SMA je anak BG tu. Ya. Jadi waktu tu naik bis kota di Padang cerita kau. Jadi kicik si tukar bis kota. Waktu tu kau anak sekolah satu zaman awak dulu dah. Jadi anak sekolah ongkos nan Sarawak panjang 100. Betul Sarawak panjang masukin nan Sarawak panjang kau nak SMA. Sarawak panjang. Iya. Terus nan Sarawak pendek 50 ah. Jadi Sarawak pendek kau nak SMP lah kan pendek Sarawak baru. Tu dimintaan kau tadi. Tiba dia nak sanamiah nak muah magiah dah. Mana mau? Iya. Sawah banyak ah. Iya. Mana mau mayang kau buat? Awak nak sawah dah. Iya. Awak yang kainnya mah. Nak sawah ni nak mayang dah. Kalau man cerita bagus. Saban naik tu je. Saban. Onde iyo bugilamo, mainkanlah bugilamo tu. Onde iyo bugilamo, mainkanlah bugilamo tu. Dari Merak ke Bangkauni, Kapabalaya di hari malam. Kau nak tahu lama babini, cukieta lingojo bulu ayam. Kau nak tahu lama babini, cukieta lingojo bulu ayam. Onde iyo bugilamo, mainkanlah bugilamo tu. Onde iyo bugilamo, mainkanlah bugilamo tu. Balawang tongkang bala buah, ulando turunan josi koci. Oi bakawan jo 87, awak gilo inyo manjadi. Oi bakawan jo 87, awak gilo inyo manjadi.
Onde iyo bugi lamo, mainkanlah bugi lamo tu. Onde iyo bugi lamo, mainkanlah bugi lamo tu. Elok mana bang pisang, pado tata bang lai pisang mudo. Biar babi ni jo urang pincang, indak bapitih maonja ajuo. Biar babi ni jo urang pincang, indak bapitih maonja ajuo. Onde iyo bugi lamo, mainkanlah bugi lamo tu. Onde iyo bugi lamo, mainkanlah bugi lamo tu. Elok-elok mana bang pimpiang, usah tata bang si pimpiang mudo. Biar balaki jo urang tanggiang, awak berang yo galak juo. Biar balaki jo urang tanggiang, awak berang yo galak juo. Onde iyo bugi lamo, mainkanlah bugi lamo tu. Onde iyo bugi lamo, mainkanlah bugi lamo tu. Dengar di sepiak gua